Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Kita sambung pelajaran sebelumnya. Sebelumnya kita membahas tentang jual beli benda yang kadeda waktu akad. Jual beli benda yang kadeda waktu akad. Jual beli benda yang bendanya kadeda waktu akad. Bentuknya ini bisa dalam dua bentuk. Bentuknya bisa yang pertama bisa si penjual ataupun si pembeli kada pernah melihat bendanya. Kada pernah melihat benda yang pacang dijual. Tuh. Contohnya, misalnya aku nih misalnya apa aja kita tuh maklar kah? Nah, ibaratnya aku nih gawiannya maklar aja, maklar mobil misalnya. Jadi misalnya ada orang hendak nukar mobil bekas nih. Tapi kada hendak mobil bekas yang ada di Banjar, hendak mobil bekas yang ada di Surabaya. Lalu jarku, oke, ada nih ada nih mobil bosku di Surabaya Mahabari. Bosku Mahabari ada mobilnya. Padahal aku nih yang menjualkan, aku si penjual, kada melihat bendanya. Kada melihat benda mobilnya yang di Surabaya tuh. Si penjual kada melihat juga. Si pembeli kada melihat juga benda mobil yang pacang ditukar tadi. Nah, itu. Jadi pas akad, benda yang pacang dijual tuh, bendanya, barangnya kadada di tempat. Bentuknya yang pertama itu bisa si penjual dan si pembeli kada melihat bendanya sama sekali, kada pernah melihat, ataupun bentuk yang kedua, ataupun salah satu dari si penjual ataupun si pembeli suah melihat. Misalnya contohnya si penjual aku nih, sebelum aku membuka showroom atau membuka tempat penjualan mobil bekas, aku sudah cek survei aku ke Surabaya. Ku ceki mobilnya sebuting-sebuting. Yang di wadah bosku di Surabaya nih, ku ceki mobilnya sebuting-sebuting. Hanya habis itu ku iklankan kepada orang-orang nih, nih ada mobil bekas bagus ini. Ku iklankan. Nah, aku melihat sudah benda yang pacang ku jual tuh. Tapi pas aku berakad lawan si pembeli, itu mobilnya masih di Surabaya. Kada ku bawa. Kada boleh juga mobilnya ku bawa, kada diizinakan bosku. Nah itu, tapi aku melihat dah. Ataupun sebaliknya, si pembeli yang melihat. Si pembeli melihat mobilku, aku kada melihat belum. Aku kada melihat. Misalnya misalnya ada orang datang wadah kita. Habis itu jadinya kutukarina tanah ikam tuh. Habis itu jarku, aku nih si penjual karena jatuhnya ada orang datang si pembeli. Jarku, aku asa kada ada bisi tanah nah. Aku. Kada aja. Ikam ada bisi tanah. Tuh yang di Anjir sana tuh. Warisan Abah Ikam.
Ikam sebagai ahli warisnya, sebagai anak sidin berarti ikam ahli warisnya, jadinya yang pembeli nih. Oh kayak itu kah? Ayo aku jual. Nah aku nih yang menjual nih, aku menjual. Kadang melihat bendanya, kadang melihat tanahnya, di mana andakannya. Kadang tahu aku. Si pembeli tahu, si pembeli melihat bendanya. Nah itu. Tapi pas waktu akad itu bendanya kadeda, lain tanahnya bang yang kadeda. Misalnya kayak sertifikat segala macam tuh kadeda. Nah kayak apa hukum jual belinya? Hukum jual beli bendanya yang kadeda. Maka di sini ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, nah ini yang harus dibujuri di kitab Buhan Hikam. Sudah ku cari di beberapa referensi kitab yang lain tentang fikih mazhab Syafi'i. Ku cari dasar pendapatnya ada dua. Yang pertama pendapatnya yasih, lain la yasih. Wadah Buhan Hikam la yasih, ganti. Beberapa ada yang betakun, beberapa orang ada yang betakun. Cuman aku yang kada tahu yang betakun lawan aku tuh inya menyebarkankah ke kelas ke kawan-kawannya sekelas tuh atau kada. Sebagian ada juga yang kada ngeh atau bisa juga kada paham. Kada ngehnya pada beda nih di antara kitabnya lawan kitabku beda. Lalu kada betakunnya anteng aja. Kada betakun-takun. Nah, itu ada juga yang kayak itu. Jadi ini aku tegaskan lagi bahwa di situ pendapat pertama yasih, lain la yasih. Jadi pendapat pertama sah aja, jual belinya sah. Pendapat yang kedua memadahkan kada sah. Pendapat yang kedua memadahkan kada sah, dan ini pendapat yang terkuat di dalam mazhab kita. Pendapat yang kedua yang mengatakan kada sah. Oke, khair. Habis itu kita masuk ke pembahasan lam tusyahad. Lam tusyahad sudah aku bahas juga. Sudah aku bahas minggu yang pertemuan sebelumnya. Lam tusyahad lam tusyahad ini ada pembagian. Jadi lam tusyahad ini yang tidak dilihat, yang belum dilihati. Nah, itu maksudnya yang lam tusyahad tadi itu. Belum dilihati, benda yang pacang dijual nih belum dilihati, baik belum dilihati oleh si penjual ataupun si pembeli, atau salah satunya. Nah itu, yang tadi itu sudah aku jelaskan tadi yang pertama tadi. Oke, jadi lam tusyahad di sini mengandung beberapa hukum. Ada hukum apabila jadinya, ini hukum yang pertama, apabila benda tadi dilihat sudah. Nang kayak aku tadi aku berjual mobil bekasnya tadi tuh aku survei dulu ke Surabaya, aku lihati sebuting mobil yang pacang ku jual nih, mobil yang hendak ku jual nih, ku survei dulu, habis ku survei hanya ku iklanakan, mobilnya tetap ditinggal di Surabaya, tapi foto-fotonya segala macam ku iklankan. Akhirnya ada yang hendak nukari. Setelah itu bakat kami. Ini jangan dijual lagi ke orang lain lah. Jadi si pembeli nih. Inggih jo jarulun. Jar aku inggih. Nah itu berarti bakat dah. Tapi bendanya gak ada. Tapi aku sudah melihat bendanya kadeda pas waktu akad. Kayak apa hukumnya? Itu boleh.
jual belinya boleh, asalkan, nah di sini ada rinciannya, asalkan benda tadi tuh benda yang kada berubah menurut kebiasaan. Maksudnya benda yang kada berubah menurut kebiasaan, kada cepat rusak aja kita bahasa kitanya kayak itu, bendanya tuh kada cepat rusak. Kayak mobil kan tuh kada cepat rusak tuh. Apalagi pintu, lawang, jendela, misalnya kita mesan jendela dari Jepara misalnya, karena kan jati Jepara tuh bagus, misalnya mesan kursi dari Jepara, itu kita kada melihat bendanya, ibaratnya kayak itu. Nah, itu kada rusak, benda yang kada cepat rusak, itu boleh, maka itu boleh. Tapi misalnya sebaliknya, sebaliknya benda tuh cepat rusak. Benda cepat rusak, kayak wadai. Wadai itu cepat rusak. Makanan itu cepat rusak. Maka kada boleh mun benda yang cepat rusak. Apakah benda yang cepat rusak tuh? Pokoknya cepat rusak, maka kada boleh kada sah jual belinya. Kayak apa ukurannya? Ukurannya kayak ini. Tadi aku tadi mencek mobilnya di Surabaya. Mobil tadi pas ku cek di Surabaya bagus-bagus saja. Bagus. Istilahnya kada ada masalah. Mobil tadi bagus, kada ada masalah. Nah, antara waktu aku melihat sampai aku menjual payu lawan orang tuh misalnya sebulan. Ya Allah, sebulan misalnya hanyar payu. Nah, antara sebulan tadi tuh kira-kira mobil tuh pacang rusak kah kada kah? Jawabannya kada. Soalnya mobil tuh mun kada dipakai wara, kada diranjahakan, kada rusaknya. Jawabannya kada. Karena jawabannya kada, berarti jual beli mobil aku tadi itu sah aja. Oke, khair. Misalnya kita balik kayak ini. Aku berjual makanan. Misalnya berjual wadai talipuk, cincin talipuk kayak makanan amuntai ini. Jual cincin talipuk. Aku berjual makanannya di Banjarmasin, atau misalnya jauhi lagi, aku berjualnya di Palangkaraya atau di Samarinda. Aku berjual makanan gue nih. Habis itu ada orang bercari. Belum lagi. Sebelum itu aku berjual makanan macam-macam berjual. Sebelum itu beberapa hari itu aku berjalanan ke Amuntai. Kita lihat aku cincin talipuk. Oh, ini bagus nih, dimasukkan ke dalam toko nih cincin talipuk nih. Nah, lalu berpandiran lawan si yang beulah nih. Kawalah misalnya jarku misalnya aku hendak aja aku kirim makan ke Samarinda situ jauh kan. Kawa jadi sidin. Tapi bisa rusak ke sidin. Soalnya ke Samarinda tuh memerlukan waktu sehari 2 hari hanya sampai di sidin. Bisa rusak, bisa kada nyaman lagi di sidin. Habis itu jago kada papa. Kada papa jago kan. Kada papa. Akhirnya apa? Akhirnya kalinya ada orang mencari. Aku boleh ke Samarinda berjualan, ada orang mencari cincin talipuk. Ada cincin talipuk. Ada jago. Hadangi 2 hari karena ada di toko nih. Pesan aku sampai jadi antara aku melihat tadi, aku melihat benda cincin talipuk tadi di Amuntai, lawan aku menjual akad tuh.
Nah itu berubah kada kah? Apabila berubah maka kada sah jual belinya. Misalnya Pak kayak ini. Misalnya kayak mobil tadi kebiasaannya kada berubah loh. Mobil kebiasaannya kada berubah. Habis itu sekalinya tadi sebulan jaraknya tadi. Sekalinya sampai ke Banjar, mobil tuh rusak, mogok. Pas aku mencek di sana kada mogok. Pas sampai ke Banjar mogok. Oke, khair. Di kitab apa penjelasannya? Wa in wajadaha mutaghayyiratun, apabila mendapati bendanya tadi itu berubah, berubah, maka fal mazhabu annal aqda sahih. Akadnya sahih aja. Akadnya bujur aja. Ya kada tersalah, kada batal. Tapi walahul khiyar, si pembeli memiliki khiyar. Khiyar itu tadi sebelumnya aku jelaskan, khiyar itu pilihan untuk meneruskan akad atau membatalkan. Nah, si pembeli memiliki khiyar. Munjirnya kada apa-apa gin mogok, kada apa, bisa aku membaiki kana, bisa aku membawa ke bengkel langgananku jadinya. Berartinya memilih untuk meneruskan akad. Atau misalnya jika si pembeli wadah hendak mobil mogok, duit pulang membaiki jadinya. Maka inya menginginkan membatalkan, ingin untuk membatalkan akad dah. Nah kayak itu. Ini agak ribet lah terputar-putar. Jadi mun kada paham betakun bujur-bujur. Kita lanjut. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Wa in kanatil ainu mimma tataghayyaru fi tilkal muddati ghaliban. Ini sudah aku baca kah belum kah? Bacalah kalau ingat lagi. Dan apabila bendanya yang dijual tadi mimma tataghayyar, sesuatu yang berubah-ubah, fitil kal muddah, pada waktu tertentu, ghaliban kebiasaannya. Ya, apabila benda tadi pada waktu tertentu pacang rusak, pacang berubah, ghaliban menurut kebiasaan, bi an ra'a ma yasra'u fasaduhu minal at'imati, bi an ra'a, seperti yang kita lihat, seperti melihat ma yasra'u fasaduhu, sesuatu yang cepat rusaknya, minal at'imati, daripada makanan. Makanan tuh cepat rusak. Kayak wadai amanda, brownies amanda tuh ada anunya baik dimakan sebelumnya. Ada tulisannya di situ. Paling sekitar seminggu 2 minggu aja. Lawas dah makanan 2 minggu. Ya. Ada amanda tuh tulisannya. Nah, kayak itu tuh makanan. Fal bai'u batilun, maka jual belinya kada sah. Nah, itu. Jadi kalau misalnya benda tadi pada waktu tertentu inya kada berubah, pada waktu tertentu inya kada berubah menurut kebiasaannya, maka sah aja jual beli yang kada melihat bendanya tadi. Tapi apabila kebiasaannya berubah, maka kada sah jual belinya. Misalnya kayak aqua gelas tuh amunnya besegel aja masih setahunan kada masalah, kada berubahnya asal besegel. Nah, amun kada besegel, nah itu masalah. Amun kada besegel ya rusak. Besegel aja kada apa-apa. Mie
mie Indomie. Kebiasaannya itu kada rusak. Mie instan tuh nah. Nya kada rusak setahun, kada rusak. Asal segelnya kada buntus. Nah itu. Itu makanan kita wah inilah mun makanan bahari kada yang kayak instan-instan kita nih kada ada. Tapi yang kayak cincin talipuk tuh kada kalawas 2 hari gini rubah dah rasanya dah, camuh dah rasanya. Oke, masuk pembahasan. Wa in madat muddatun yahtamilu an tataghayyar fiha wa alla tataghayyar. Wa in madat dan jika berlalu, madat jika berlalu, muddatun waktu, dan jika berlalunya waktu, yahtamil mengandung, antataghayyar mengandung benda tadi bisa berubah, bisa rusak, fiha pada benda tadi itu, wa alla tataghayyar dan tidak berubah. Benda ni nah kita kada pasti, benda ni kita kada pasti berubahkah kada berubahkah. Nah itu maksudnya berubahkah kada berubah, kita kada pasti. Au kana hayawanan atau bentuknya hewan. Ini contohnya, maksudnya contohnya kayak hewan. Kita misalnya mesan kambing. Kada pasti kita mesan kambing tuh keadaannya ini pacang berubah kah kada pasti. Kada kau memastikan kita kambing tadi, misalnya kita mesan dari Jawa, kada kau memastikan. Kayak apa hukumnya menukari benda yang kada pasti tadi, berubah kah kada berubah kah? Kalau wae karena kambing dikirim sampai ke Banjar meninggal, nah kada pasti berubah berartinya loh, rusaknya berarti. Nah terkadang kambing dikirim sampai sehat malah beranak laginya, itu kada pasti nih benda nih berubah kah kada kah. Kayak apa hukumnya? Fal asahhu as-sihhatu, maka menurut pendapat yang terkuat, al-asah tu pendapat yang terkuat, as-sihhatu sah aja jual belinya. As-sihhah artinya sah jual belinya. Li'annal asla adamut taghayyur, karena secara asalnya adamut taghayyur, secara asalnya tidak berubah. Adamut taghayyur tidak berubah. Maksudnya ini kayak di Shopee itu nah, di Shopee itu kan ada terkadang bahasa buhannya penjual tuh, barang sebelum dikirim sudah dicek jadinya, sudah kami cek bahwa berfungsi. Amun sampai rusak itu bukan tanggung jawab kami buhannya. Kayak itu jualan kambing tadi misalnya, kambing tadi sebelum dikirim sudah dicek, oh ini sehat aja, kondisinya jantungnya pas saja misalnya, detak jantungnya tuh pas saja, kada ada menunjukkan garing nih. Dikirim ke Banjar sekalinya meninggal. Kenapa jadi meninggal? Oh ini kambing nih mabuk laut sekalinya, misalnya. Udah tahu pang kita umur ya lah, umur kambing kita kada tahu. Kayak apa hukumnya? Sah aja Jasidin. Alasannya kenapa jadi sah? Karena asalnya inya kada berubah. Asalnya inya kada berubah. Maksudnya menurut kebiasaannya si kambing nih, inya kada berubah. Itu kada cepat rusak. Nah itulah ibaratnya. Misalnya kita nukar tadi kambing tadi, di Surabayanya, di Jawanya sehat, sampai ke Banjar meninggal. Sudah dicek di Surabaya sehat banget.
kambingnya sehat benar, sampai ke Banjar, meninggal. Fa in wajadaha mutaghayyiratun, apabila wajadaha mendapati bendanya tadi tuh mutaghayyirah, berubah, mendapati bendanya tadi berubah, sekalinya mati kambingnya, berubah berarti rusak berarti lah. Falahul khiyar, maka si pembeli tadi tuh memiliki khiyar, boleh menaruskan akad, boleh juga membatalkan akad. Itu hukumnya. Falau ikhtalafa faqala al-mushtari taghayyarat wa qala al-bai' hiya bihaliha. Falau ikhtalafa, jikalau ikhtalafa, berselisih, berbeda pendapat. Nah, berselisih nih. Siapa? Ikhtalafa ini artinya berdua. Siapa yang berselisih? Si penjual lawan si pembeli. Si penjual dan si pembeli. Apa yang diselisihi? Faqala al-mushtari, berkata si pembeli. Jer si pembeli taghayyarat. Taghayyarat je si pembeli. Berubah na bendanya nah. Rusak na bendanya nah. Ya, nang kayak kita nukar di Shopee itu misalnya. Jer buhan si penjual, barang sudah kami cek. Barang sudah kami cek. Bagus, mau berfungsi, sampai ke Banjar sekalinya rusak kada berfungsi, lalu kita komplain, jadi kita si pembeli, nina rusak nah, kenapa kada mau, kenapa kada mau lalu, ujar si pembeli, ujar si penjual, waqalal bai', berkata si penjual, hiya bihaliha. Hiya bihaliha tuh dia benda tadi, bihaliha dengan keadaannya, maksudnya dengan keadaannya tuh maksudnya sudah kami cek dan mau aja, yang kayak bahasa Shopee tadi, sebelum kami kirim sudah kami cek, penggunaannya segala macam dan berfungsi. Kayak itu. Nah, jadi berselisih nih antara si penjual lawan si pembeli. Maka kayak apa? Kayak apa nih caranya nih? Nah, fal asahul mansus, maka yang paling kuat, pendapat yang terkuat, al mansus, yang tertulis, yang dinaskan, yang dituliskan, annal qawla qawlul mushtari ma'a yaminihi. Jadi misalnya tadi aku nih si pembeli memprotes, ya Allah, memprotes si penjual. Jar si penjual, sudah aku cek barangnya, sudah aku cobai dan mau. Aku kada terima nih, aku rugi, merasa rugi, aku nukar benda sekalinya rusak. Lalu aku adukan ke pengadilan, bawa ke jalur hukum. Maka si hakim nang kayak apa menyikapinya? Si hakim menyikapinya annal qaula, maka bahwasanya perkataan yang dianggap, al qaula di situ perkataan yang dianggap yaitu qaulul mushtari, perkataannya si pembeli, ma'a yaminihi, beserta dengan sumpahnya. Jadi yang dipercayai perkataan siapa? Misalnya tadi berselisih, si pembeli lawan si penjual berselisih, jar si pembeli barang rusak, jar si penjual barang baik aja pas dikirim. Yang harus dipercayai perkataan siapa? Yaitu perkataan si pembeli. Perkataan si pembeli beserta sumpah, harus bersumpah atas nama Allah. Aku bersumpah dengan atas nama Allah bahwasanya benda ini pas datang dasar bujur-bujur rusak misalnya, harus bersumpah. Kenapa jadi perkataan penjual yang dipakai, yang dipercaya? Penjual salah, aku ulangi. Kenapa jadi perkataan si pembeli yang dipakai, yang dipercayai? Nah, li'annal bai'a yadda'i alaihi al-ilma
bihadhihi sifah falam yuqbal li'annal bai' karena si penjual yadda'i mengaku alaihil ilma atasnya ilmu, atasnya mengetahui, atasnya pengetahuan bihadhihi sifah dengan sifat ini. Bahasa kitanya kayak ini, bahasa kitanya aku sudah mencek dah. Jika si penjual aku sudah mencek akan sudah ku cek sebelum dikirim, sudah benda nih mau haja. Jadi apa namanya, yadda'i tadi merasa tadi itu, mengaku tadi itu, yadda'i mengaku bahwasanya aku sudah mencek tadi itu falam yuqbal, tidak dapat diterima, tidak dapat diterima. Kama lau idda'a alaihi annahu ittala'a 'alal aibi, sebagaimana jikalau idda'a si penjual ni mengaku ittala'a 'ala aibin, ittala'a 'alal aibi, sebagaimana apabila si penjual mengaku apa? Ittala'a 'alal aibi, mengaku yang menimbulkan, ittala'atu yang menimbulkan, 'alal aibi atas kerusakan, atas suatu aib. Jadi misalnya intinya apa? Intinya kayak ini, lain misalnya intinya apapun nih, misalnya antara si penjual dan si pembeli ada perselisihan, maka apapun yang dikatakan si penjual itu tetap kada dipakai. Baik inya mengatakan inya tahu, maksudnya inya tahu, sudah ku cek dinya, sudah ku periksa segala macam dinya. Baik perkataannya jenisnya nangka itu, sudah ku cek, sudah ku periksa dinya. Ataupun perkataannya misalnya jadinya dasar pang sebelum ku kirim dasar pina sandat-sandat sudah dinya. Sebelum ku kirim tuh pas aku mencek tuh sudah sandat-sandat dinya. Maka seberataan perkataan tadi baik yang inya mengaku sudah mencek dan bagus hasilnya, ataupun nya mengaku dasar pina rusak dinya. Itu ittala' 'alal aib tadi. Dasar pina rusak dinya. Nah, kedua perkataan ini dua-duanya kada kawa dijadikan hukum, kada kawa dijadikan bahan yang dipercaya. Tetap yang dipercaya perkataan si pembeli. Nah, itu. Wallahu a'lam. Itu tentang jual beli benda yang kadeda di waktu akad. Baik benda tadi itu sudah dilihat, ataupun benda tadi kada pernah dilihat. Ini kita masuk pembahasan yang selanjutnya. Qala rahimahullahu ta'ala. Ini kita baca yang ini dulu. Qala di sini nih perkataan di dalam kitab Matan Abi Syuja' atau kitab At-Taqrib orang. Apa bunyinya? Wa yasihu bai'u kulli tahirin muntafi'in bihi mamlukin. Dan sah jual beli tiap-tiap yang suci. Muntafi'in bihi, tiap-tiap yang bermanfaat. Mamlukin, yang dimiliki oleh si penjual. Kada boleh menjual barang orang lain lah. Wala yasihu
bai'u ainin najasatin wa ma la manfaatun fihi, dan kada sah menjual benda yang najis dan benda yang kada bermanfaat. Kada sah jual beli benda yang najis dan benda yang kada bermanfaat. Allah, bismillah. I'lam, ketahuilah. Nah, i'lam ini sudah masuk perkataan daripada Kifayatul Akhyar. Annal mabi'a la budda an yakuna salihan li an yu'qad alaihi, bahwasanya al-mabi' benda yang dijual, la budda harus wajib, an yakuna salihan bendanya tadi harus wajib yang baik, salih, yang bagus bendanya tadi. Li an yu'qad alaihi, supaya akadnya sah. Yuqad, supaya akadnya sah. Wali salahiyatihi syurutu khamsatin, dan untuk kesahannya dan untuk keabsahan jual beli tadi memiliki 5 syarat. Dan untuk keabsahan jual beli tadi ada 5 syarat tentang bendanya tadi. Ini sebenarnya sebelumnya kita belajar, nih kuulangi lagi. Sebelumnya kita belajar tentang syarat-syarat daripada al-aqid, yaitu si penjual dan si pembeli sudah kita bahas. Misalnya kada boleh gila, ya Allah, kada boleh kekanakan dan sebagainya. Habis itu kita bahas tentang as-sighah. Ya kan ada 3 rukun semalam. Ada 3 rukun jual beli. Yang pertama al-aqid, syarat-syaratnya sudah kita bahas. Yang kedua as-sighah, syarat-syaratnya sudah kita bahas. Di antaranya kada boleh ada jeda, jersidin. Toh. Habis itu harus ada akad nih, kada boleh kada berakad dalam mazhab kita. Oke, khair. Habis itu yang kita bahas ini hanya al-ma'qud alaih, benda yang dijual. Apa syarat-syaratnya? Di sini ada 5 syarat. Ahaduha, yang pertama, kaunuhu tahiran, keadaan benda tadi itu tahir, suci. Berarti kada boleh najis. As-tsani, yang kedua, syarat yang kedua, an yakuna muntafi'an bihi, benda yang pacang dijual tadi bermanfaat. Berarti sesuatu yang kada ada manfaatnya kada boleh diperjualbelikan. As-salisu, syarat yang ketiga, an yakunal mabi'u mamlukan liman yaqa'ul aqdu lahu, bahwasanya benda yang dijual, al-mabi', benda yang dijual, mamlukan, dimiliki. Dimiliki siapa? Liman yaqa'ul aqdu lahu, dimiliki oleh orang yang melakukan akad. Liman, oleh orang, yaqa'ul aqdu, yang melakukan akad, lahu, baginya. Jadi maksudnya syarat yang ketiga, benda yang pacang dijual tadi dimiliki oleh si penjual.
kada boleh menjual barang orang lain tanpa seizin. Amun kayak karyawan, pegawai itu kan diamanahi. Nah, jual ha barangku nih. Itu diamanahi namanya. Ini yang istilahnya helm bahan tangan diparkir. Sekalinya hilang, helm kita nih hilang. Tahu-tahu helm kita ada dijual di Facebook atau di OLX, ada dijual di situ. Nah, ini orang nih berarti menjual benda yang tidak dimilikinya. Apa hukumnya? Kada sah. Kena. Wa hadhihi thalathatu dzakaraha syaikhu. Dan 3 syarat yang di atas tadi yang telah kita sebutkan tadi. Yang pertama tahir, suci. Yang kedua muntafi', bermanfaat. Yang ketiga barang tadi dimiliki oleh si penjual. Nah, 3 syarat ini itu dzakaraha syaikh, disebutkan oleh syekh. Syekh itu maksudnya ya pengarang kitab Matan Abi Syuja', pengarang kitab Ghayatut Taqrib. Itu Syekh di situ maksudnya. Disebutkan sudah yang di atas tadi. Yang di atas yang wa yasihu bai'u kulli tahirin muntafi'in wa mamlukin. Nah, itu sudah disebutkan di sini. Tapi syarat yang keempat dan kelima kada disebutkan oleh si Syekh, ditambahkan oleh kitab Kifayatul Akhyar. Asyartur rabi', syarat yang keempat, al-qudratu ala taslimil mabi'i, mampu untuk menerima benda yang dijual. Mampu untuk menerima benda yang dijual. Kayak apa gerang mampu itu maksudnya? Ini contoh yang kada mampu lah. Misalnya ada orang, ku jual nah lawan ikam burung yang terbang di langit. Ku jual nah lawan ikam burung yang terbang di langit. Nah, itu si pembeli itu kada mampu untuk menerima barang yang dijual. Kenapa kada mampu? Karena burungnya terbang. Atau ku jual iwak yang ada di sungai. Itu si pembeli kada kau menerima iwak tersebut. Kenapa? Karena masih di sungai. Nah, itu. Kecuali kayak ini. Kecuali misalnya si pembeli ini dasar ahli. Misalnya si pembeli ini dasar ahli. Dasar ahli misalnya aku berucap jauh. Ku jual iwak lawan ikam, ku jual seluruh iwak yang ada di dalam kolamku. Yang ada di dalam kolamku. Nah, yang si pembeli ini orangnya ahli menangkap iwak. Kawannya menangkap iwak. Bisanya menangkap iwak dan nyaman baginya menangkap iwak tuh. Maka sah jual belinya. Nah, di situ berarti yang diukur kemampuannya, istita'ah, kemampuannya. Maksudnya kemampuannya nih, makanya al-qudrah mampu. Kemampuan dalam artian tuh kada menyulitkan. Mun orang kada mampu ya kalau disuruh tuh berarti kesulitan. Beda orang yang mampu. Mun orang yang mampu disuruhnya kada kesulitan. Kenapa? Karena dia mampu. Nah, di situ bedakan. Misalnya ku jual kendaraanku yang hilang. Sekalinya si pembeli ini polisi, ini nyaman aja mendapatkan kendaraan yang hilang. Nah, maka sah jual belinya. Kenapa jadi sah? Karena si pembeli orang yang mampu. Itu. Mun yang kada mampu, misalnya dijual lawan orang biasa juga, dijual lawan orang miskin misalnya. Dan ini aku nukari, kayak apa hukum jual belinya kada sah. Kenapa? Karena ini kada mampu untuk mendapatkan kendaraan yang inya tukar tadi. Oke, khair. Syarat yang kelima.
Syarat yang kelima, kaunul mabi'i ma'luman. Keadaan barang yang dijual tadi harus ma'luman, diketahui. Minimal mengetahui jenis dan ukurannya. Jenis dan ukurannya itu minimal. Jenisnya apa, ukurannya berapa. فَإِذَا وَجَدَتْ هَذِهِ الشُّرُوطُ صَحَّ الْبَيْعُ. Apabila wajadat mendapati syarat-syarat ini, maksudnya apabila terpenuhi kelima syarat tersebut, maka sahhal bai'u, maka sah jual belinya. Maka sah jual belinya. Lanjut. Wahtaraza bit-tahiri an najisil ain. Wahtaraza, dan mengecualikan. Bit-tahiri, dengan kata tahir, dengan kata suci. Mengecualikan kata suci tadi, an, dari najisil ain, daripada benda yang najis. Jadi maksudnya kayak ini. Kan tadi syaratnya kaunuhu tahiran. Yang pertama nih. Syarat yang pertama, bendanya tuh keadaannya suci. Jadi lelawanannya, apabila benda tuh najis, maka inya kada sah jual belinya. Nah, kayak ini juga, wahtaraza, mengecualikan dari kata suci tadi tuh kata atau benda yang najis, dikecualikan. Itu kada sah, dikecualikan itu berarti kada sah. Benda-benda suci sah aja, kecuali benda-benda yang najis. Nah, ibaratnya kayak itu. Wa qad dzakarahu, dan telah disebutkan. Telah menyebutkannya, telah disebutkan, telah dijelaskan. Fala yasihu bai'ul khamri wal maitati wal khinziri wal kalbi. Fala yasih, maka tidak sah. Bai'ul khamri, jual beli khamar, jual beli minuman keras. Wal maitati, dan jual beli bangkai. Wal khinziri, dan jual beli babi, kada sah. Wal kalbi, dan jual beli anjing, kada sah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala harrama bai'al khamri. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengharamkan jual beli khamar, jual beli minuman keras. Wal maitati, dan jual beli bangkai. Wal khinziri, dan jual beli babi. Wal asnami, dan jual beli berhala. Allah mengharamkan jual beli tersebut. Rawahu syaikhan. Wa rawiyan aydan annahu naha an thamanil kalbi. Dan diriwayatkan juga bahwasanya Nabi naha, melarang, an thamanil kalbi, dari thamanil kalbi itu dari harga anjing. Artinya anjing tadi kada boleh ditukari dan kada boleh dijual. Harga thamanil kalbi kada boleh. Wajhud dalil,
alasan dalil tadi, alasan dua hadis tadi itu kenapa jadi khamar haram, kenapa jadi bangkai haram, kenapa jadi anjing haram, kenapa jadi babi haram. Dijual nih, kada sah jual belinya, kenapa? Alasannya tuh wajhud dalil bahasanya. Anna fiha manafi', bahwasanya fiha padanya, pada yang tadi tuh pada khamar, bangkai, babi, anjing itu manafi' memiliki manfaat. Jadi maksudnya kayak ini, walaupun khamar, bangkai, anjing, babi tadi itu memiliki manfaat. Apa manfaatnya? Nih disambat sidin. Al-khamratu yutfa bihan nar. Khamar tuh kawa dipungsiakan gasan yutfa, gasan memadamkan api. Jadi khamar kawa gasan memadamkan api di sidin. Nah, aku di sini kada paham masih. Aku di sini kada paham. Lah, maksudnya kada paham dalam artian amun banyu khamar kita wah ini, maksudnya minuman keras kita, ya, vodka misalnya, apalagi yang kayak itulah, ada tahu joko naran anunya, naran jenisnya vodka, apalagi ya itulah. Seberataan jenis minuman keras kita wah ini apabila disimburkan ke api itu malah beganal karena mengandung apa tuh ya, mengandung apa, spiritus kah? Nah, spiritus kalau kada salah, bukan IPA tahu ini spiritus itu karena mengandung itu spiritus tadi, makanya kada boleh, makanya kada kawa memadamkan api amun minuman keras kita. Nah, tapi khamar bahari, mungkinlah khamar bahari itu dasar bujur-bujur anggur di apa, di bahasa kita tuh di apa kan, kada ingat aku bahasanya, anggur dia makan lawas apa, disuling kah, lain disuling ya, apa aja kita, anggur di fermentasi. Anggur difermentasi lalu ini masam, nah itu tuh bisa memabukkan. Nah, itu mungkin mau disimbur ke api dasar pajah apinya karena ini kadang mengandung spiritus tadi. Nah, mungkin itulah. Jadi disidin khamar tuh minuman keras itu kawa digunakan gasan memajahkan api, bermanfaat berarti jisidin. Oke, satu. Wal maitatu, bangkai ini manfaatnya gasan apa? Tut'im lil jawarih, kawa gasan dimakan gasan lil jawarih, gasan burung elang atau binatang buas bisa juga. Jawarih itu arti akan binatang buasnya. Jadi bangkai tadi kawa gasan pemakan binatang buas, bermanfaat berarti. Wa yuqadu bisyahmiha wa wadakiha, dan bangkai tadi tuh yuqad kawa gasan menyalakan semprong, bahari semprongnya lah atau api. Bisyahmiha dengan lemaknya. Jadi syaham lawan wadak tuh sama aja artinya, lemaknya. Jadi kan apa narannya, bangkai apakah hewan kah manusia gin, asal ada dagingnya itu apabila dibakar dibanam itu keluaran karena menetes minyaknya. Nah, kalau atas minyak-minyaknya loh. Nah, minyak tadi tuh kawa gasan jadi bahan bakar untuk menyalakan api. Jadi wayu qadu bisyahmiha wa wadakiha, dan dapat menyalakan dengan minyaknya, dengan lemaknya bisa juga. Wayatli, lain wayutla bihas sufun, dan kawa dicat. Jutla tuh dicat, disapuh aja kita. Kawa disapuh bihas sufun, kapal-kapal dengan bangkai tadi itu kawa dicat, maksudnya lemaknya tadi itu
dicatakan dicatakan ke kapal supaya apa? Supaya mencilang. Supaya mencilang. Kawa digunakan berarti bermanfaat nih bangkai tadi itu. Kenapa barang yang bermanfaat kada sah dijual belikan? Maka tadi tahirin muntafi'in. Yalah. Wal kalbu yasidu wa yahrisu. Anjing tuh kawagasan berburu yasid. Kawagasan berburu. Wa yahris dan kawa juga gasan berjaga-jaga, anjing penjaga nih. Kawa. Fadalla ala annal illata an-najasah. Annal illata an-najasah. An-najasatu. Fadalla ala maka menunjukkan, maka seberataan tadi yang disambat tadi menunjukkan bahwasanya illat, bahwasanya alasan kenapa diharamkan khamar, kenapa diharamkan bangkai, kenapa diharamkan babi, kenapa diharamkan anjing jual belinya, alasannya annal illata, bahwasanya alasannya an-najasatu, alasannya karena najis. Jadi khamar najis, bangkai najis, anjing najis, babi najis. Karena inya najis, inya kada sah diperjualbelikan walaupun inya bermanfaat. Oke, ini dalam mazhab kita lah. Dalam mazhab lain tuh lain kisah. Ini dalam mazhab kita belajar mazhab Syafi'i. Makanya kita pakai kitab Kifayatul Akhyar. Nah itu wallahu ta'ala a'lam. Sampai di situ dulu kita belajar. Apabila ada pertanyaan silahkan tanyakan ke chat pribadi aku. Wallahu ta'ala a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam.